Alright, bon bini na un otro un podcast. Awe naturalmente nos ta sumamente contento ku bo tei un bia mas hunto ku nos. Masha masha danki pa suscribí, pa like, pa comment, pa compartí naturalmente e sesión aki hunto ku nos. Anto awe mi ta sigur ku bo ta bai have a lot of fun. Anto ku bo ta bai haña e podcast hopi interesante. Dikon? Awe mi ta conversando ku un amigo ku mi tin masha ten sin mira. Monty, bo t'ei? Nos t'ei, nos t'ei. Mi ta cuminda bo manera semper mi a cuminda bo ora mi bisa bo, Monty, bo t'ei? Conta, Monty. Zuiver, zuiver. Danki pa a invita mi, danki pa corda riba mi. Anto un cordial saludo tambe na tur bo siguidornan. Fantastisch. Zuiver. Monty, bo sa cu bo mi ke papia di bida. Semper nos A kombersá di tópikonan masha interesante. Vooral 2014 bin ariba, temporada di ku Renzo ainda tabata na bida. Nos ratonan den studio, anto ta kos ku semper mi ta konta na radio tambe, nos ratonan den studio tabata espektakular. Anto bo bo sidekick derepente no ta tei mas. I esei a hasi, mi ta bin bek un beki riba esei, esei a hasi ku abo di sidekick bo a bira e figura. Ja. Paso ora ku nan tabata wak Renzo, nan tabata wak Monty. I di repente e brother no ta ei mas, nan a kuminsá wak Monty. I Monty a bira e figura ku awor aki nan ta para riba pista di drag race, di fever, ta buta ambiente na Hulanda, bo a bira E persona semper bo a deseá esei òf el a gewoon kana yega riba bo, Monty? El a gewoon kana yega riba mi. Gewoon presentá paso nunka m'a soñ'é ni dese'é. Promé mi tabata un gai hopi tímido, ku hopi bèrgwensa. Anto Renzo a sa di delete e kui fei den mi bida kompleto kompleto. Ku awor aki bo sa di Ruvette bo tambe na numeroso okashon bo a para mes di seremonia. Nos tin manera un mi sa ku ta suerte ta òf kon yam'é, semper ora ku nan ta bai duna bo e mic e ta fluit, e ta feedback, laga sala keda ketu, all eyes on me, anto awor nan ta duna bo e mic. Increíbel. Nightmare. Anto awor bo tin ku sali. Awor bo tin ku sali. Awor bo tin ku sali. Anto e koe Renzo siña mi e koe hopi bon. Pero serka tur hende ku mi a pasa mi a siña. Mi a siña fei Netty, fei Gibi, fei Dwight ku mi a traha ocho aña kuné den notisia hopi djaserka. Fei Renzo, for di abo, for di Morgan. Anto tabata tin hopi maestro tambe ku nan no sa ku nan ta mi maestro, ku m'a siña hopi for di nan tur. Paso mi ta wak kos bon ta ko'i kopia, anto mi ta kòrda señora Aileen Louman, ke en pas deskanse, tambe bisa mi, e ta gusta mira mi paso mi ta un gai simpel, mi ta manera mi ta, Mi no ta hunga algu ku mi no ta, anto e ta bisa mi, e a bisa mi semper, simplesa ta beyesa, anto semper mi a keda karga esei. Mi ta kere esei ta bo éksito tambe, Monty. Kisas. Ku bo a yega na bira e persona ku hendenan ta yama mehinta, bo tin diferente, ya, diferente palabranan ku bo ta duna mehinta ku once in a while, ora ku tempu permití, ku mi ta chep chep chep, Mi tambe ta kapta. Por ehèmpel, tin un di nan ku mi gusta mashá ora ku bo ta bisa, Duna Dios loke ku ta di dje. Mi gusta mashá ora bo ta bisa e kos ei, paso nos ta eksplorá asina tantu den bida i den e funkshon ku nos tin na radio, bo tin ku trese e ambiente, e alegria, e goso, pero hey, No kiboká, tin un goso interno tambe. Anto einan ta na unda ku nos tin ku duna Dios loke ta di dje. Anto e liba mi na bo página, na unda ku un bes bo a yega di skibi, Kuida bo mente. Kuida e loke ku bo ta pensa. Anto den e tempunan ku nos ta bibando, el a inspirá mi pa invitá bo. Ta p'esei mi di, awe mi ta bai papia di transishon di radio, pasobra e kosnan ta kosnan ku a pasa kaba. Loke ku nos ta bibando awor akinan ta tempunan masha difísil pa e mente di kada un di nos, asta abo i ami. Korekto. Splika mi, Monty. Esei ta un versíkulo e ta di Beibel, Proverbio kuater, versíkulo bintitres, ku ta bisa, Kuida bo manera di pensa mas ku tur kos ku bo tin na mundu, pasobra esei lo determiná bo bida. Anto mi mes tabata tin ku train e koi masha masha hopi mes. Pasobra e no ta bin su so, e ta bin kompañá ku un par di versíkulo mas ku por laga bo bira a lo ménos un 10% di e hende ku Dios ke pa bo ta. Dikon? Dios ta spera, Ruvet, ku nos lo ke bira manera mucha. Manera mucha ke men ta nifiká inosente, humilde, sumiso, obediente. Un mucha bo por bis'é lanta dies bia fichi nan bai sinta einan. Un mucha el a kaba kaba i kai sinta bo por bis'é tir'é koke afó pa papa òf pa tio, pa tanchi, pa oma. Tir'é afó e ta bolbe bin tum'é bent'é afó. Un mucha bo por kue kabes abou fásilmente, bo por blaine. Na moda di papia si bo ke pa e bai tir'é koke afó lié lié pa mi mi dis'é bon apusta. Juist. Promé ku tio konta te sinku, nan mi wak ku bo por tira kualke e ta pará kla pa sali bai bin. Anto si nos por logra e koi, pasobra kiko ta hende? Bo kabes ta bon. Minta bo mucha. Siendo te esei Dios ke pa nos ta. Pasobra ora ku abo rebahá bo mes, humiñá bo mes, Dios lo alsá bo. Alsá bo. Anto, mas hopi kaminda mester koi a paresé den Beibel. Anto di ke ta pasa? Ora ku mi a bin realisá ku si ami kuida mi manera di pensa, E koi ta determiná mi bida. Dikon? Pasobra mi ta wak Ruvè, tene bo kara ku bo tin awor. Ki no kite. Wak kite. Si bo wak mi ke ekspreshon ei, Ruvè, mi por pensa rabiá Ruvè ta. Mi por pensa masha hopi kos me, pero mi mente, awor si mi kuida mi manera di pensa, mi ta bisa Ruvè, dikon bo ta wak mi ke kara lek asina? Anto laga e bisa mi bo sa. No. Serio? No. Si, serio Bo ta si. mustra bo e konsentrá. Konsentrá. Bo ta skuchando mi ku atenshon. Masha tantu mes, pasobra mi ta gusta e lokual ku mi ta skuchando. Juist. Pero bon ta masha leu vi mi Rubiel, pasobra ora mi tambe vòlg bo, ora ku mi tambe ta skucha bo, bon ta nada leu. Juist. Anto, mi ta gradisí Señor masha masha hopi mes pa e E tantu tempu di mi bida ku mi a konosé, ku mi a eksperensiá den iglesia, ku mi por tabata hopi, hopi mas serka di dje. Awor, Monty, ya ku nos ta kombersando, laga mi hasi bo e pregunta aki. Tin un leyenda ta biba su bida ku bo tabata di bai bira pastor. Kasi, kasi. Kasi, kasi, kasi. Ke men Mi nunka tabata mi no prediká mane den ègt, ègt iglesia. puntra bo, pero nan mi Sí. puntra bo. E koi ta bèrdat? Ta bèrdat, ta bèrdat. Mi tabata prediká den iglesia, mi tabata tin tambe, mi ta jeugdleider, nos tabata tin zondagdienst, mi tabata ta guia orashonnan. Mi tabata gusta e koi masha hopi mes ora mi a konosé Dios i sa ku Dios ta eksistí di bèrdat. Kon mi a hasi sa ku Dios ta eksistí di bèrdat, Kuantu aña Rufka? bo ta tin? Ah. Wow, mi sa binti i pico na e binti abou. Binti i pico, hopi abou. Pero dikon m'a konosé Dios? Pasobra m'a operá mi lomba. M'a hasi un operashon ku a dura 23 ora. Wow. Kasi un dia kompleto. Anto den esei, Ruvet, mi pastor na Hulanda a laga mi konosé Dios. Anto el a bisa mi, Ta bo mester sa si bo ta kere ku Dios eksistí si òf nò, pero awor aki nos ban traha un pakto, ban traha un deal nos dos. Anto e ta mustra mi kaminda Beibel ta bisa si dos di nos kumini aki na tera, Ta di akuerdo ku otro. Eha, le ta kumplí. Anto asina nos hasi orashon, henter mi trayekto di operashon tabata un milager. Henter e trayekto. Fe ora ku mi a yega Hulanda, nan a bisa mi ku tin un lista di espera di tres aña. Den dos siman mi a bai haña e dòkter. Ora ku mi a haña e dòkter den dos siman, e dòkter, mi tabata tin un trauma di ku kon mi ta hasi bai splika e dòkter ki na hulandes ki mi ta sinti. Paso, ora bo a ruvèt na papiamentu mi por bisa bo e dede ki tin un kos ta hasi krun krun, mi ta sinti manera un fer ta trèk aki tras rrrr. Kon ta bisa e koi na hulandes? Ora ku mi a drenta e ideanan, e dòkter a pasa kuminda mi na papiamentu. Wow. E ta, e tabata. E dòkter ta dòkter Chen, ku ta un profèser, anto e ta biaha rònt mundu hasi operashonnan grandi. I toevallig e ta tei. No ta toevallig. Ami ta kere, den Bijbel. Pa obra di Dios e ta tei. Esei ta e palabra korekto. Tende wo. Ora ku mi a yega einan, dòkternan normalmente no ta kere masha den esakinan. Nan ta kere mas bien den loke ku nan a studia. Anto, ora mi ta einan, e dòkter ta bisa mi, Yu di Dios bo ta. E dòkter ta bisa mi. Mi di kuné, di ku promé e dòkter no por a kere ku mi ta kana. El a wak e potret, el a bisa mi, Kana ba kana bien, el a bai ariba bek ku mi na Merwede ziekenhuis, bai saka potret, bolbe bin bek abou bisa mi, Bo ta kana? Mi a di kon, e di ku mi no tin wesu den bo lomba, papa. E no por komprondé kon mi ta kana. Esei ta un. E di dos, e dòkter di ku mi, Mañan ku Dios ke mi ta bayendo Merka na un universidat. E wesunan den bo lomba aki mi ta bai regalá bo nan. Mi ta bin ku nan su kaminda mi ta bai di mashopi, mi ta trese nan pa bo. Wow. Mas, pa bo mira, henter e trayecto ta ta un milager. Nan a bisa mi, mi ta, mi ta haci un verkorte verhaal, hè. Nan a bisa mi cu mi tin cu bay drumi riba un cama cu ta draai seis luna largo. Nan a bisa mi cu mi tin cu bay siña cana. Nan a bisa mi cu lo mi no por tal, cu lo mi no por kico, cu lo mi no por cua, etcetera. Ora mi a caba cu operacion, mi ta drumi riba mi cama, Mi no por a papia di doló, mi stèm a bai. Hopi doló, mi tabata yora so. Anto mi mama ta bisa mi, yama tata pa bo. Mi di, no. E ta bisa mi, bo ke papia ku hende? Mi di, e di, e di yama Irino, mi di, e di mi pastor. El a yama mi pastor, e di kuné, Irino Monti no por papia, pero e ke papia ku Irino. Ora mi mama pone e telefòn na mi orea, mi ta tende mi pastor a kuminsá hasi orashon, anto mi a drumi. Tur mi doló a fria. Su manisé, esaki ta kòrda bon, di dos dia di mi operashon. Ke mi awe mi a kabi operá, ora mi a bin bei, mi a baha fei intensive care bai kamber, e doló tabata mata mi. Su manisé ku ta di dos dia di operashon, ora ku mi a lanta mainta, ku mi a kabi lesa mi beibel, ku mi ta enanan, mi a haña un urina ruvèt, mi a lanta bai uriná. Korementu den gang awor mi a pensa mi di Hesus ei yo laga un duende grave mi ta mira tur hende ta kore ku kore loga ta pa mi loga ta pa mi aha e di kuater dia despues di mi operashon e di kuater dia mi ta den stad di Rotterdam no mi ta den stad di Rotterdam e di kuater dia despues di operashon un operashon gigantesko ku bout ku stal ku I esei ta hasi ku te dia di awe bo ta papia di e milagernan i e bondat di Dios. Pasobra mi a realisá ku Dios ta eksistí. Úniko kos ku mi a hasi ta kambia mi manera di sirbié. Mi no ke sirbi Dios manera hende ke pa mi sirbié, pero mi ta sirbiendo Dios manera ami ta sinti ku mi ke sirbié. Dikon? Mi a realisá tambe, Ruvert, ku Dios ta bin pa husga nos kada un apart. Anto ora ku e bin pa husga mi, mi por bis'é. Ta paso Ruvert a manda mi bin sinta kinan mi a bin sinta. Ta paso kende bisa mi hasi kiko mi hasié. Ta riba mi propio aktonan. Anto, Bijbel, Dios ta husga bo riba bo akto. Pasobra e ta bisa e ta wak intenshon di kurason. Anto, e ta puntra ta, akaso ta hende ta mi problema? No, mi problema ta mi mes. Ta nifiká ku mi mes tin ku wak kon mi ta hasi, mi mes tin ku deal ku mi situasinan, ami kuné. Mi ta mira asina tantu similaridat entre abo i ami, Monty. Nunka mi no tabata sa. Monty, esta un realisashon asina bunita. Klaro. Bo no por sirbi Dios manera hende ke bo por sirbi. Bo sa ku Dios mes no a obligá nos niun na nada. Kòrda bo, e ta habitá. Sí, pasobra nos a wòrdu kreá liber. Sí. Dios ta habitá riba alabansa i adorashon di su pueblo. Ta p'esei mi ainda mi ta bisa nan, Ban duna Dios loke ta di Dios, pasobra esei ta di dje. E merece, e ta habitá riba alabansa i adorashon. El a krea nos pa alab'é i ador'é, pero e no a obligá bo hasié. Asta el a bisa ku si bo no ke hasié, piedra, palu o loman lo hasié. Bo ta komprendé? Anto ami no ke pa nan tuma mi lugá. Mi mes ta hasié tur dia. Esta Mi ta bisa bunita. nan, Ban duna Dios loke ta di Dios. Amen, amor. Masha bon mes. Awor, Monty, ban papia bida. Pasobra den mesun Hulanda ei bakai será tambe. Den mesun Pasobra nan Hulanda tabata bakai debe será. bo, bo ke mene esaki meresé un wanta. E tin ku paga mi. No p'esei. Bisa No mi. p'e debe. No p'e debe, Ruvert, paso no. Aunke ku tur hende konosé, paso bo a yega di duna testimonio na radio di esaki. Juist. Pero tòg den e mesun Hulanda ei bo ta haña un otro lès di bida. Korekto. Konta. Masha hopi lès di bida maya na Hulanda. Anto un di nan ta ku ora ku mi tabata será, Arwan i ami, nos ta wòrdu detené. Pa motibu ku nos a agredí un, un. Un oplichter. Sí, un oplichter. Esaki sí a haña en sper'é. Sí, e no a sper'é. Dikon de Ruvert mi no a wòri ku e sèn? Paso hopi hende debe mi, mi tambe debe. Mi tambe tin sierto instansianan ku mi debe, etsetera, etsetera. Mi ta kere ku tin nun hende riba e mundu aki sin debe. Bo ta komprendé ki mi ke men? Anto kiko ta sosodé? Mi no a wòri ku e pago, mi a wòri ku e E echo, akto. juist. Bo no por baha mi na Alemania, na un pais ajeno ku mi no konosé, mi sa nada, mi no por ni e idioma, bai laga mi siendo bo sa ku mi no tin ticket. Ja. Suppose bo ta gaña mi ku bo a paga mi ticket, anto bo ta baha mi einan den un friu, bai laga mi na un pais asina. Pa nos hendenan sa, pa nos hendenan sa, beknopt eventjes, Monty a keda kontratá pa hasi un presentashon na Hulanda, Huntu ku DJ Aruan, ku den e kaso aki ta DJ Monty lo tabata MC, presentadó, animadó durante di e evento. Nan a boek e pa bai, e oplichter a boek e ticket, despues lanta e sèn bèk ku ta hasi ku ora ku e kompania di aviashon a bai wak. E no a, nan no a risibí e fondo. Entretanto, Monty sí a bula bai Hulanda, pero Monty despues di a traha tur e dianan ei na Hulanda no por a bin bèk. Claro, corectamente. Asina e ta. Bo tine perfect. Anto sabiendo cu mi no tin ticket, bo ta baha mi toch bai laga mi. Hasi como si fuera. Tuma mi si kens tambe. A lo menos no presenta, a lo menos laga mi na Hulanda. Juist. Bo sa no baha mi na Alemania sin ticket, ma drumi den friu riba un banki duro den McDonald, wardando pa mi wak un taxista a yuda nos. Nun hende no ke papia otro idioma, nun hende no ke papia ni ingles, ni hulandes, ni spañol, ni nada, aleman so. Aleman so. Anto un taxista tene duele. Anto e a yuda duna nos telefon ku nos por a yama e promotor si ku tabata serio, ka saka un hende bek bin buska nos den friu, yega Increíbel. Hulanda bek. Tabata un. Pero hasta hues a duna bo rason. Hasta hues a komprondé. Ja. Anto m'a splik'é kiko a pasa. Eigenlijk mi tabata tin un fiskal ku kier a sira mi pa poging tot doodslag, intento di asesinato. Ta kiko esei? Aha. Tu wanta basta dura el aña, Monty? Bo, el aña 12 ka mi, 13 ka ro want, bebé. Nos a partié, nos a partié, pero bo mester tin ora bou di bo rabia, Ruvet, bo no Sí. por domina. Sí. Anto, m'a explotá un rato. No ta mi así. Pasobra ta hende nos ta, Monty. Sí, pero esei sí tabata te. Mi a haña un tiki dimas, anto bo ta tuma mi asi. Kiko e les ei ya a siña bo? Kiko tabata e aprendisahe for di e situashon ei? No hasi ku hende loke bo no ke pende hasi ku bo. E koi so keda bin dilanti mi ta bisa, Dikon amba ke hasi e koki? Dikon bo tin tantu kurashi pa presentá, duna kara den algu robes? Laga nos bai. Nos a keda den su apartament, e no a presentá. Ora el a presentá, el a presentá ku dos otro hende. E mes no a hiba nos, bo a presentá ku dos otro hende. E dos otro hendenan a bisa nos, nos ta babo sangu, so e hòmber ke bisa nos babo sangu. Ora ku nos ta den Hulanda, ku nos telefòn ta traha, no hende no papia nada. Ora ku nos a krusa grens, ku nos telefòn a kai afó, bo ta bisa mi ku mi tin ku paga bo shen i sinkuenta euro pa bo baha mi. Mi ta bisa, dikon bo papia enan? Dikon bo bisa e hòmber? Oke, ba baha nos, ba bai. Ora nos ta den rei, e parti di mas bèrgwensa, Ruvet. Mi ta den rei pará, un un yònkuman ta bin tek mi. Kita kiko mi ruman? Mi di, Bon, ta bo ta MC Monty? Mi di kuné, Dikon? E a di, No, pasobra ami ta Devi Def. Anto mi ta bayendo Kòrsou riba e mesun buelo, mi ke ta den programa serka bo. Mi di kuné, Wèl, Evi, di mi por keda para huntu ku bo? Mi di, Nesha para kinan. Ta kana yega un otro un gai mas. Kita kiko mi ruman? Mi di kuné, Fiho. Ruman, amo ki ta den bo programa, mi tambe por bin. Mi di kuné, Abo ta ken? E di, Ami ta Brian Rog. Wow. Mi di kuné, Heavy. A Devi Def ta puntra mi, Bo ke un slapel di seis ora? Mi di kuné, No. Imaginá bo ku lo matu mi, Ruvet. Pa despues mi kana yega dilanti na bali, nan bisa mi para den banda kinan, hala tuma mi pasport, tuma di Arwan tambe, hal'é den banda kinan, security ku polis ta bin buska nos. Bergwensa. E, e brother. Sí. Hopi laf. Sí. Kiko ta pasa? Ora ku mi a kaba di presentá, Kòrsou mi ta bai, maña mi pago, Kòrsou mi ta bai. Kiko mi a hasi? Kumpra kopa mi hendenan. Right. Kumpra ko ta un par di euro largá mi a sobra, pasobra mi a kumpra ko kas mi ta bai. M'a kumpra ko pa yu, pa kasá, pa mama, pa suel. Ke men no ta kuestion ku e no a paga bo bo performance fee. Ta e kompania di aviashon. No, tabata falta esei, kòrda bo dos promotor. Un serio, un oplichter. E serio a kumpli bunita. Danki Dios. Si no lo Juist. bon ta tin sèn tampoko. Korektamente. Right. Juist. Awor di tur esei, bo ta será den sèl. Aha. Tin un hende kinan na Kòrsou. Awa na wowo pa. Awa na wowo. Sí, sí, sí. Ta sí, yora, sí, Monty, sí, I sí. love you, ki cuenta nan aki. Aha. Esei ta ta mi. Anto na na 2017, den un proposicion espectacular, mi tin di bisa, Aha. bo a propone matrimonio. Claro. Tabata shete, shete, djeshete. Shete, Bo tine juist. riba riba tatu, bo Mi tine tine na mi curpa. na Sí, bo curpa. Mi tine na mi man. Pero binti binti dos nos no ta huntu mas, Monty. Nos no ta kasá mas. Konta mi. Nos no ta kasá mas. Konta mi. Kiko ta pasa ku ma tur ora mi tabata será den sèl, tabata hasi masha hopi orashon. Hopi orashon paso tin momento di mas trankil, tin momento ku úniko kos ku bo por hasi ta orashon. Dep, train un tiki, kana bai binde e mesun virkan Kuantu dia chikito. bo keda? Kuater. Kuater dia. Kuater dia. Anto despues dje nan hasi orashon, hasi orashon. Anto den hasimentu di orashon bo ta ta puntra Dios bo konan personal, bo ta puntra Dios bo destino, bo bida, ke ke di bo, dikon mi ta tin ku pasa den e koki, kon bin el a permití e koki sosodé ku mi, dikon mi ta tin ku wòrdu apartá un ratu. Pasobra mi no ta mira. Kaimenti será direktamente komo algu robes. Pasobra den Beibel, masha hopi hòmber ku ta sirbi Dios a kai será. A kai será. Oké, pero tur a kai será ku un motibu i un propósito. Bo no ta kai será por nada. Oké? Anto, ora ku mi tabata será den e sèl, mi ta puntra, Dikon? Kon bin kiko? Anto, mi ta hasi hopi orashon. Anto, mi abogado ta via di dje mi por a komuniká ku Kòrsou i Kòrsou ku ami. Anto mi ta papia ku mi kasá via di dje e tempu i mi frei. Anto mi ta papia kuné, anto e abogado ta bisa mi, Hesus e mucha ki stima bo. Den tantu kaso ku mi a eksperensiá, mi a mira masha hopi pareha, pero asina ki no. Esaki ta loko, e ke bin, e ta yora pa bo, e ke kiko, e ke tal. Yen ku mi mes a tin ku kalm'é, taye, mi a bis'é bo ta oké, no mester bin, kiko, etsetera, etsetera. Anto e abogado ta bisa mi. Anto despues di nan nos a bai korte. Ora nos a sali for e korte, den politiebureau mes, bo mes ta na Hulanda tur kos ta organisá heavy. Ora ku nos a baha ku lift, ta bai sali, e abogado a yama mi. Dèt den porta. Mi ta kòrda e kos di semper manera ta ora e ta pasando bèk. El a yama mi na mi nòmber. Mi a bira wak asina aki. E di ku mi kòrda ku ora bo bai, e mucha muhé na Kòrsou ei, kasa kuné. Wow. Sí. Anto e palabra keda den mi mente. Anto mi tabata hasi hopi orashon tambe. Pero mi ke sa sigur, ami ora mi ta bai dal un stap, un paso, mi ke sa sigur. Mi ke sa sigur. Anto, ke ta pasa? Ora mi a yega Kòrsou, nunka no hende un for buska mi na aeropuerto ku blas. Sa ke bin ku blas. Blas, ku stren, ku yoramentu, ku bra. Ha, ora mi a yega kas, mi kamber ful dekorá, dòrná. Anto, el a yora, el a brasá mi, nos a keda huntu asina. Anto, tur dia di nobo mi tabata mira kon su amor pa mi ta. Tur dia di nobo. E tabata kla pa bai Rusia mes ku mi na pia. Ke men ban un un lokura di sali Kòrsou na pia ban Rusia. Lela bai ku mi. Anto, kiko ta pasa? Nos a kòmbersá asina great ku otro, klik asina heavy, nos tin mesun signo. Nos a kòmbersá tur kos. Pone tur kos kla anto ma purba na splik'é, pero hopi hende lo no komprondé ku e fásil. Anto e koe a pasa kuné tambe. Ma purba na splik'é ki tipo e diferensha den MC Monti ku Monti. MC Monti ta un figura kreá, ta un figura traá, ta Renzo a traé. Di ripiente den studio sintá e di, Sea MC Monti, mi mi a bira wak ta ken? Anto a resultá di ta ami. Ta su kos. Sí. Anto e ora ei tabata. Difícil p'e comprende paso MC Monty ta parce un guy di bochincha, locura, ambiente, etcetera. Pero Monty ta un guy trankil, di su cas, Monty ta bebe, Monty ta core caya, Monty ta na snack, Monty ta huma, Monty no bo no ta haña Monty den niun fiesta ke no tin ku presenta. A mane mi kabi presenta tambe kabes pa cas. Kuenti wara e fiesta kaba, etcetera. Mi ta hopi trankil, hopi rustig, mi no tin brò pa core caya, mi no tin nada. Anto, un dado momento, m'a bai pidi mi kasá pa kasa despues. Pidié pa kasa, anto m'a hasié di un lokura ku kuerpo polisial a koperá en grandi huntu ku mi. Paso ta e forma di mas fásil p'e kere, paso si m'a kabi sali será na Hulanda. Si nan bis'é, Hulanda manda pidi mi bèk. Ta fásil p'e kere. Anto, einan m'a shòk'é, spant'é na pista. Despues einan el a bira mas ku otro un prueba kon loko e tabata ta pa mi. E ta kai, el a bisa nan bai ke tambe. Si nan detené, e ta e ta mi kómplise, bai kuné tambe, e tambe yuda mi. E sa ku kiko, e sa pakiko. Pero tòg, despues e matrimonio riba papel no a funshoná. No, e no a funshoná. Dikon? Paso. E no tabata kompletamente sinsero sinsero ku mi na kuminsamentu. El a bisa mi ku eigenlijk e tambe ta tipo di hendenan manera Monty i no MC Monty. Anto el a bisa mi tambe ku e ta kla ku e bida di kaya, ku ku fiesta, etsetera. Pero segun ku Pero nos ta. esei tabata amor, Monty. Sí. E kier a gana bo. Juist. I el a pensa ku esei tabata e manera mas fásil mi ta kere pa Convencé bo van ey nos ta mescos. Juist. Pero e practicamente Ruvet si mi por bisa bo e ta bo sa. E ta. Achteraf ora mi a bin wak e ta. Pero tin cierto influencianan cu ta yam'é bis'é ba haci falta. Ta bon ayera. Ke a punta pa bo. Ay no bon ta te. Si. Anto ta cuminsa trek. Kòrda bon. Ami ta para un banda ke kabuya tene, pero si tin tres kuater hende ta ranka dje banda, e ta mas fuerte. Bo ku manera ta skibí den Predikador ocho tambe. Ta mas fuerte pa bo ta uní pa ta ranka riba un banda, anto esun su so ba trek e. Masa semper ta gana. Semper. Asta den parlamento. 11 10, pero e masa a gana. E masa a gana. Semper e masa ta gana. Anto e masa, un dado momento, a gana fi mi. Anto, ora ku el a bisa mi, ku e ta bai separá, ku e ta bai divorsiá, mi no a sapateá, mi burduká, m'a keda trankila ku e bai. Dikon m'a keda trankila ku e bai? Pasobra mi tabata sa ku e pasonan ku a dal, Dios a mustra mi na numeroso okashon ku mi ta bon bezig. Ke men mi no hasi, mi no sa tuma desishon bou di emoshon. Paso si bo ta felis, bo ta papia primintí ku bo por kumpli. Si bo ta tristu, bo ta hurt hende, lastimá nan, anto bo no por kure ku nan bèk. Dikon? Paso palabra ta poderoso, palabra ta skèrpi, palabra ta bai skonde te den tuti di bo weso. Fi dia bo ta chikitu, un jefrou ta bisa bo ku abo lo no sirbi. Na grandi awor ki Rufet, Ainda si bo ta bo pensa. top'é eifó, bo ta bisa, Jefrou, wak bo auto? Wak di mi. Ma kere bo di bo no ta sirbi. Pasobra e palabra bai skonde un kaminda. Anto ora ki ta pasa, mi tabata sa ku mi ta bon bezig, pero mi a dun'é su espasio. Mi a lag'é bai. Mas hopi hende a papia kuné. Bis'é, Bo no ta bin haña un bon hòmber asina aki. Ta loko bo ta. Bo ta kere hòmber ki ta ku bo, ta hasi asina aki pa bo, ta hasi asina aki ku bo, ta hasi kiko ku bo. Anto bo ta bai lag'é. Pero e ta bisa ku si mi no ta sali kuné. Pero Ruvèt nos a bai tur konsierto, tur nochi chiste, tur show. Dos kaminda mi no ta bai kuné ta den diskotèk será, ku mi ke menshoná nòmber dje lugá. Ta dos diskotèk e ke bai. Anto mi a bisa mi no ke ni komplasé bo ku no ban otro kaminda. Nos a bia, nos a bai restorant, nos a bai tur kaminda. Mi a bis'é ban otro kaminda. Bo sa dikon? Mi no ke hunga ku kandela, Ruvèt. E koi ta peligroso. Wak bo ta trèk mi kami den e bidi. Ora mi kai den dje. Mi no tin tempu mas pa bo. Ta paña, ta kabei, ta kolonia, ta sèn karchi, ta vep, ta bòter. Anto, ku chèns pa nos relashon por kibra den. Pasó, un hende ta pasa kuminda mi na kachete. I Kon te bai sei ta dushi? lokual ku Bibiana no ta Na ta komprondé. komprondé. Nèt ora un hende Bo ta su ke familiar. evitá e kos. Juist. Un Bo hende ta ku no keda sa sin kuminda bai bo pa asina ta bin evitá. kuminda bo nèt ora. Bo mes ta keda asombrá pasobra e hende sa kuminda bo asina. Sí. Kibra bo Pero relashon. eiden nan ke bin Eiden. kuminda bo. Juist. Bou di I kualke. djeinan e WhatsApp a sigui. I Sí. djeinan e kontakto a Juist, sigui. juist. Anto despues e pareha den den un kaso asina ki ta bisa pero ta bo bisa mi bai den, bo a bisa mi ta ta kere bai Bo ta toch. koma di kimi ke Ta men. pesei mi ta kere bai. Bo ta hunga ku kandela. Pero Bo ta den binti kima. 22 bosan ta hunto. Nos ta huntu bek. Nos ta huntu bek di kon Ruvet. Kiko nos a siña, Monty? Nos a siña di loke ku Dios uni hende no por separá. Anto, si bo tabata pa mi ta pa mi bo tabata. El a bin realisá ku e no por a biba sin mi. El a mira, ami tampoko, bo tende Ruvet. Mi tabata babi kab'é ku higra rama rama, mi a bira flaku flaku, mi a kuminsá bai gym pa bo ta henti aki. Sí, sí, sí. Pero bo no por ta ei, bo no por come, bo por drumi anochi. Anto ami ta un gai, mi no por cu soledad. Ami cu Kushanik ta mes cosa. Kushanik tambe a canta, Y mi por soporta biba cu soledad. Monty, bo ta romantico? Sin fin. Si? Sin fin, Rubert, sin Bo ta fin. hopi romantico. Si, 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 Monty, si. bo sa, mi tabata kier a combersa cu bo. Aha. Un topico mas mas serio awor akinan paso nunca eigenlijk nos no a elabora riba esaki. 2014 e fallecimento di DJ Renzo. Ami ta kòrd'é tur aña, paso e tabata 18 di maart, Claro. ku ta dia di himno i bandera di Aruba. Anto el a marka e dia einan forever and ever. Ya kaba ta kasi ocho aña. E aña kinan ta ocho aña. Monty, unda abo tabata ta e dia ei? Ah, Kon riba abo kaya. a haña sa? Riba kaya. Umpi. Umpi. Umpi a bel mi. Umpi a yama mi. Anto, ora ku mi kore yega ya ta ta lat kaba. Ah, muru vet, ki ora ku mi kore koe, wow, hopi duru, hopi, hopi duru. Anto, e kos di mas duru tabata ta ku nan tabata ke pa mi um, MC na, na su entiero. Anto mi a bisa nan, Renzo siña mi MC tur kaminda, pero e siña mi MC nunka Na na entiero. entiero. Anto, wou ku e a bai e ke pa mi a siepia kina. Anto e koe tabata ta masha, mas mi no por a deal kuné. Mi no por a deal kuné. Mi tabata yora manera ta mi mama mes a bai laga mi. Hopi, hopi tristu, hopi duru. Dikon? Fe skol nos konosé otro. Semper nos ta huntu. Tur kos nos hasi huntu. Semper nos a basilá den bon i den malu, drai stabil ku otro. Renzo ta na mi kas henter ora. Anto asta yabi di mi kas e tata tin. Ke mi a di pasobra si un kos pasa mi, na mi so ta biba. Di e tempu ei, mi ta bisa, un hende mester por yega, anto e ta biba nèt ei fo. E eskonde geven staan, anto mi ta biba patras di radio mas. Anto nos a basila asina heavy, el a siña mi asina hopi kos, el a krea e personahe MC Monty, plus krea kiko ta MC Monty. Tabata tin un momento despues di e sucedido, e dianan, e preparacion, e entiero, e proceso, tabata tin un momento cu bo a pensa cu no, e MC Monty aki no ta bay existi mas Sí. sin Renzo? Sigur. Sigur, y el a pasa tambe. El a pasa tambe. E Monty di Bob Belin, e Monty di MC Kaya, no ta ey mas. M'a presenta cu hopi DJ. Tabata tin algun DJ cu m'a sinti mi na cas cu nan. Pero it's not him, no ta Renzo. Bo comprende? Anto m'a legu maya cu e por completo. Por completo. Ora ki tin hopi otro MC cu ta haci esey. Anto e nivel a bira un otro tipo di nivel tambe. Anto no ta mi niveau mas. Ke mi a di. Nan ta bisa cu un hende ta muri ora cu bo lubid'é. Bo ta sinti ku e fanátikonan di Renzo ta keda kòrd'é? Tur dia. Mi ta toka un zoek, nan ta bisa mi. Mi ta toka un gospel, nan ta puntra bisa mi, Hon, bo ta kochi hombo. Mi ta toka un bòbelé na radio, nan ta bisa, Hon, bo ruman, blase koi kiko, kòrta riba hombo. Nan no ta lubid'é. Dikon? Paso e tabata un leyenda. DJ a hasi grandi. DJ a traha su nòmber. Renzo tabata un dje pokonan ku a kai, lanta bin bèk, bin para. Renzo tabata un dje pokonan ku a kai, keda kerí, keda stimá. Mi ta bai hasi bo e pregunta aki pasobra e no ta ei mas pa mi puntra e mes. Kiko tabata su, pasobra mi sa ku abo ta manera su ruman. Pues nan tin man den barika di otro manera nan ta bisa. Kiko tabata su arepentimiento di mas grandi den bida? Ah, semper DJ tabata papia un comienzo así. Ti maki papia con aquí, pero... Pero sí, si bo, si, si, si bo te bisa nota, no, pero... Un, un yu DJ. Mm -hmm. Un yu DJ que el a bai sin ta sigur. Mm. Sin ta sigur, te ainda. Mm. Baka mane, anto e koi sempre ta papia koi come. Mm. E te bisa mi, oh, kiko MC mi yu, oh, bur. Mm. A explica bun ko Zuma. DJ te mami Zuma. Mm -hmm. Zuma. Ah, maar mi mama wak mi mama bisa mi nada. Mm. Semper ku mama wak su yuna, su mama ta bisa ko. Mm. Pero su mama wak sa que no bisa nada. Mm. Anto e koi DJ bai ku ni te awe. Te awe. Si, si, si pasó. Laga nos, laga nos celebra su vida. Eta sí. un, et un, et un persona, un imagen, mm -hmm. Un espíritu asina great y un persona cu a marca ami tambe profundamente. Y bo sa con nos ta ta, Monty. Mm, e viso cos dushi so. Bo sa cos dushi so. Ke men, laga nos haci asina aki. Laga nos haci asina aki. Okay. Ta pesey mi bisa bo bisti e headphone pasobra mi a bin pa bo. Wa DJ Renzo, ora e guy ki buta su mente pa decada 80, Un tin hende pa para ba ni dje. Mi tin un five songs challenge pa bo. Abo, awor ki DJ, bo mester konosé kon aki, Monty. Na mi tende. Bo tende. Bo tin ku bisa mi di ken. Ken, ken? Ken e ta? Eh, eh, mi sa ta ken, pero mi konosé kantika si. Kon e be? Abre tus ojos. Esaki, esaki. Skucha esaki. Esun e ta korekto, esaki. Claro no. Kóyeme, kóyeme, kóyeme. Oh, oh, mi sa ta Brian Adams. Eh! Eh, no. Esaki. Ay, no, amor. Juan Luis Guerra. No. No? No. Na ke bai pa mi tende, na mi tende. No, no, no. Un, Kieta? No, en de Juan Luis Guerra bon po. No. Papiamento. Kieta, kieta, kieta. Mane midi na misa. Eh, Sí, no? Wiki mano. Sí. Saki, vos me se sabe. Mi ama? Epa. Ta DJ su konan. Vos me se sabe, Monty. Sigur, se van a pensa. Awor mi no sa ta kua. Epa! Bo bo sa kua dje kati kua dje suk ta aki. Ole, ole. Epa! Bo sa kua zuk tabata? No, di uma. Sa ki bo mester sa. Epa! Sa ki bo mester sa. Ken ta, ken ta, ken ta? Bo mester sabi, Monty. Rita, no? No. No? Djis bisa mi título. Someone love you, honey. Aha. Tabata kenta kenta Someone, esaki. sí, sí, ta llama Sofia George. Ah, aba kenta Rita Mari. Eso, no. Monty, master Hopi botado heavy. to. Hopi heavy. Monty, un pregunta mas. Claro. Esaki ta pa tur bo brothernan, bo fanaticonan. Situacion di fever na Corsou. Aha. Poco di um, hendenan tabata pidi di berdad. Mester pista, Sí. un deporte. Sí, sí. Kiko ta bo experiencia? Kiko bo por vociferá tocante di e sport aki cu a bira asina popular? E ta un pasatempo den tur e desafionan cu hopi hoben ta pasando. Correcto. Kiko ta bo opinion? Mi opinion ta fácil, Ruvette. Mi no ke laga nuende sinti nan menos of chikitu, pero mi ta haña ku kaminda nos no sa algu mester buska un eksperto. Mester puntra esun si ku sa riba e materia. Anto kiko ta pasa, Ruvette? M'a biaha asina tantu pa motibu dje deporte aki, ku hopi no ta konsider'é un deporte, pero internashonalmente di bèrdat el a resultá di ta un deporte. Anto un deporte riba nivel hopi altu. Kiko ta pasa, Ruvette? Tabata ta na un okashon tabata tin un show netamente na Aruba, pero ku mas hopi merikano ku a bin pa hasi stunt riba bròmer. Ora yunan di tera lokal, yunan di Kòrsou a buta drama Ayanan na Aruba, e merikanonan a keda, ma nan ta bisa na un bon ingles, babucated. Nan a keda. Flabbergasted. Sí, nan a keda Sí. asombrated. Asombrated, Sí, pasobra ta di Tom Presti e palabra Sí, bai sí, ta. sí, sí, sí. Anto kiko ta pasa ku mi ta bisa bo wak kon chikitu nos islanan ta, Aruba, Boneiru, Kòrsou, nos ta praktikamente mesun kos. Wak kon chikitu e islanan aki ta. Ta buta drama, ta hasi kos grandi. Ku nos por yega riba nivelnan altísimo kuné. En bes di bo laga e muchanan kue un mal rumbo, prepará nan den e lokual ku nan ta bon den dje. Struktur'é moda ku nos por bend'é. México ta asina grandi, Puerto Rico ta asina grandi, Merka ta asina grandi ku tin e parti kaminda ku nan ta traha pelikulanan ku nan tin mester di dòbelnan, aktornan pa aktua den dje. Jim Carrey no por ranka un bròmer manera nos yu di Kòrsou. Ta nifiká ku ora ku e subi un bròmer ku bara la mester tin un di nos yunan di tera einan. Pero yammer ku nos no ta mira kon ai. Nos vishonnan ta limitá. Kiko mester hasi? Ekspertonan tin ku bin Buska hende ku strukturá sa. e deporte. Buska hende ku sa dje materia. Pasobra awor aki nos ta mir'é pa bochincha, pa koi pa loko riba kaya, pasobra esei so nos ta mira. Pero nos no konosé e otro un banda di dje. Semper un medaya tin dos banda, asta un rand. Buska pa sa mas. Eduká bo mes mas den e materia i no van horen zeggen manera nan ta bisa na hulandes. Tin mas kos leuk, great i heavy su tras, pasobra na Kòrsou nos ta nos a inventá bara largu ku rankamentu asina aki. Monty, mi tin ku sera, pero no sin promé duna bo e oportunidat, nami un pensamentu di bo pa nos klausurá e podcast yawe. Un palabra ku lo mi ke laga atras pa tur hende ta, Wak bon kiko bo ta skohe. Paso den bida, eskohensia ta e kos ku ta hiba bo sea na e parti bon den bo futuro òf na e parti ménos bon den bo futuro. Ta loke bo skohe ta determiná bo bida. Dikon? Tur, tur kos den bida ta un risiko. Tur kos. Pero abo mester wak bon kiko bo ta skohe. Skohe e mihó pareha, skohe e mihó trabou, skohe e mihó kas pa bo biba den. Si kaminda bo ta biba no ta bon, muda. No tene miedu di retonan. Skohe pa Dios, pasobra einan si ta dos tin, sea Dios òf e otro. Skohe e bon, skohe bon. Anto nan mi splika bo un kos, asta den bo bida, den un relashon amoroso, amor no ta un sintimentu. Amor ta un eskoho. Dikon? Sintimentu ta fluktua, e ta varia. Awor aki mi ta sinti mi bon, aki rato mi ta sinti mi malu, aki rato mi sinti mi felis, aki rato mi sinti mi tristu. Anto si amor tabata un sintimentu, anto amor un por ta Dios. Pasobra Dios no ta un sintimentu. E ta konstante. Dios ta bibu i su palabra ta sí i amèn. Su sí ta su sí, su nò ta su nò. Ta nifiká si Dios ta amor, anto si bo a skohe pa Dios, ta nifiká ku bo a skohe pa amor. Nos mester tene nan di desishon, anto para firme den dje ku su lusten i su lasten, ku su bonnan i su ménos bonnan, pasobra e ta bin ku nan. Pero bo mester siña deal ku nan, pero keda kòrda ku ta ami a skohe, anto ta p'e kòki mi a skohe. P'esei nos grandinan a keda ku nan kasá maske ke tin yu djafó, pasobra ta p'e mi a skohe. Monty, mi tin nada mas di bisa. Mi ta gradisi bo. Bo tambe. Masha Hopi danki. danki pa kòrda riba mi. Danki pa Sigur. invitá mi den un studio masha bunita. Ma keda Danki. babuká mi ka, ba keda babukeite. Babukeite. Hopi eh, Danki, Ruvet. Dusje. Mi ta Sigui aprecia. ke bon trabou. Mi tambe ta Danki. volg bo. Mi Danki, tambe ta Dodo. sigui Ta bo. Keda ke aprecia. mesun bunita kurason ku bo Danki tin. pa e love, Dodo. Ja. Masha, masha danki. Shona, mi ta gradisi bo inmensamente. Mi tin nada mas di bisa. Masha, masha danki. I mean, that's it. Danki pa suscribi, danki pa like, danki pa share. Danki pa comments tambe. Awe nos a conversa cu MC Monte. Laga nos bisa te un otro session. Masha danki.